Hai ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa angni video-na. Ia video-an A·chik Baptist Dal·gipa Krima, ABDK, 150 bilsi gapaniko Jubilee da·o manigipako na·simangna mesokatna am·enga. Na·simang chakchike niangpachi na·simang sakantikon mol·molataenga. Ia niatbo ripengrang, an·tangtangni krima nambarko lekkao see flag baksa nike re·baaniko na·simang nikenga. Iamang gimikan an·tangtangni krima nambar gita re·baenga. Flag-rangko ra·e da·o na·simang niangaibo. Bon·kamona nikangaigenmo ripengrang. Krima number 4. Iarangba da·o re·baengaha. Degimin ripengrang na·simangko anga mol·molatna sikaenga. Angni channel-koba ka·sapae na·simang subscribe ka·e donangpaode na·simang sakantikon mol·molpaenga ripengrang. Maina na·simangni dakchakanichisa gimikan dal·na chuna man·a. Uni gimin angni channel-koba ka·sapae subscribe ka·erang donangpachina na·simang sakantikon mol·molatpaenga. Krima number 6. Iarangba da·o na·simang nikenga. Iarangba nike da·o re·baenga. Krima number 7. Aro re·baanirangko da·o na·simang nikkugen. Iarangba da·o re·baengaha. Krima number 8. Manderang bang·a, hanigimin bilongen an·senga. Krima number 9. Krima number 10. Iarangba da·o re·baenga niatbo. Bilongen an·sengbeaha. Krima number 11. Aijaknengoba, jaka game dokangna. Iarangba re·baenga. Krima number 12. Ian ABDK A·chik Baptist Dal·gipa Krima 150 gapaniko da·o ia Jubilee ong·atenganiko na·simang nikenga. Ian Jubilee 150 ABDK A·chik Baptist Dal·gipa Krimani ong·a bilsi ong·aniko da·o ian dal·bee manianiko na·simang nikenga. Krima number 15. Ian A·chik Baptist Church-rangni gisepode ian dal·batgipa A·chik Baptist Dal·gipa Krima. Ian da·o Balupara Babadam sambao donggipa ong·atenga. Krima number 17. And now the last, but not the least, Puksora Center. Aro re·bagiparangko da·o na·simang niksokenga. Iarang da·o re·bakuenga. Ripengrang na·simangni chakchike nianina na·simang sakantikon mitelbea.